La WHO less contonscher che 91% da nus tots ein vaccinai. Pia sin 20 persunas duess mo in esser senza vaccinaziun. Mo aschia san ins esser segirs che dat buc adina daplirs che vegnan malsauns. Pli paucs che malsauns e meglier ch'igl ei. Ter nus en Svizra datti denton negina lescha che cumonda da schar vaccinar. E da persunas che per ed encunter. Quellas persunas che persuenter gin che vaccinar seigi ina buna caussa, cunquei ch'ina vaccinaziun schurmegia buc mo la persuna vaccinada, mobein era tut ils auters. Quels ch'ein vaccinai san aschia buc infectats ch'igl auter. E sche tuts lein vaccinar, savessi esser ch'i dat in gi insomma buc pli quella malsogna. Persunas encunter gin che gnanc drovi quella vaccinaziun, perche sch'ins ha survegniu davon il vidruschel, san ins buc pli survegnir quel. E la virola fetschi semplamein buc bein ad in in auter e sa fa schliet ni da puncts en fatscha. Malgrad quels cass, ils miedis ed ils experts cusseglian tuttina da vaccinar. La resca seigi pli gronda che da problems pervi dil virus che pervi dalla vaccinaziun. Mo quei gin miedis a bulla lescha stuer stoppia negin sche vaccinar.